teie mahana, ʻua ʻāmahamaha te tāvini huiraʻatira. E ʻere tātou, e ʻere te tāvini huiraʻatira i te pae rahi, i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i teie rururaʻa ʻāpī nō te 9 nō ʻēperēra. E ʻere ānei te tāvini huiraʻatira i te pae rahi i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e faʻahoʻi ānei ʻo Moetai Brotherson i tōna tiʻaraʻa, ʻua umeume te manaʻo i teie tāpeʻaraʻa mahana nei i rotopū i te mau mero nō te pupu Ninamu, tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I te henua ʻEnana, muri mai e toru matahiti tōna paturaʻahia, ʻua ʻāvarihia te fare tāpiri noa atu i te fare maʻi Louis Rolin i Nukuhiva, 35 mirioni farāni te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie ʻōpuaraʻa, ʻamuhia e te hau fenua e te hau farāni. Te pātia fā, te ʻamuraʻa ʻōfaʻi nō te tuhaʻa mātāmua o te tataʻuraʻa tūʻaro māʻohi nō Pōrīnetia piri i te 100 mau māʻona nō Tahiti ʻo tei faʻaau atu i teie mahana nei. Te peretiteni ʻāpī nō te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro māʻohi nō Pōrīnetia, ʻo Inatio Raveʻino, tā tātou ia manihini i teie pō. Nā poro e hao te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou. I muri mai i te mau māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire e i tō Tematai Le Gaec faʻahoʻiraʻa i tōna tiʻaraʻa, ʻua taʻiruru te mau mero nō te tāvini huiraʻatira i teie tāpeʻaraʻa mahana nei, i te piha ʻohiparaʻa a te pupu, te hihi o te māramarama, taʻa ʻē noa te peretiteni Oscar Manutahi Temaru, te mau mero nō te tōmite faʻatere, te mau peretiteni tōmite, ʻua tiʻa atoʻa mai te pae rahi o te faʻatereraʻa hau fenua arataʻihia e te peretiteni Moetai Brotherson, te fā, maoti rā, te faʻatitiʻaifaroraʻa i te mau mea atoʻa, Rarahau Mahaʻa Chiang, Thomas Chabrol, te mau haʻapāpūraʻa, ʻa hiʻo mai. Teie mahana, ʻua ʻāmahamaha te tāvini huiraʻatira. E parau tātou, e huna. Pari tū te tahi, pari tū te tahi, ʻaita i ʻite ʻo vai te rēferī, terā rā te mea pāpū, ʻua ʻāmahamaha te pupu teie nei. Te mea pāpū, ʻia hoʻi mātou i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te 9 nō ʻēperēra i muri mai, ʻaita e pae rahi faʻahou nō te tāvini huiraʻatira. Nō te mea e faʻatupuhia te tahi atu pupu. 13 ānei, 15 ānei, e 20 ānei. ʻAita i ʻite, terā rā, mea pāpū iāʻu teie mahana, e ʻere tātou, e ʻere te tāvini huiraʻatira i te pae rahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i teie rururaʻa ʻāpī nō te 9 nō ʻēperēra. Reo teimaha nō roto mai te peretiteni nō te hau fenua Moetai Brotherson, ʻo tē haʻapāpū nei tōna tūʻati-ʻore-raʻa i te rēni arataʻiraʻa a te pupu tāvini huiraʻatira. E toa! Terā parauhia e toa! Tē parau mai ra ʻo Oscar, mea rū te parau te tiʻamā ra. Parau mai te peretiteni hau te fenua, e ʻere, mea rū. E parau mai te peretiteni Oscar, e haere tātou e tiʻi i te mau faufaʻa i raro i te moana, e parau mai te peretiteni o te hau fenua, ʻaita. Nāhea tātou e nehenehe e māramarama i roto i te arataʻiraʻa poritita? Nāhea? ʻUa haʻapāpū atoʻa rā ʻo Moetai Brotherson e mai te peu ē, e faʻaoti te pupu huiraʻatira e tōna peretiteni Oscar Temaru e tāhuri i te faʻatereraʻa o te hau fenua, e tae roa iāna i te faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa peretiteni nō te hau fenua. C'est non négociable. Tōna auraʻa, ʻaita e nehenehe e tuatāpapa e paraparau. Tōna auraʻa. E au paʻi teie nā māramarama tōʻu, i roto i teie rata i matara mai anapō ra, i teie parau. E tē nā ʻō ra ʻōna, mai te peu e ani mai te pupu iāʻu ē, vaiiho tō tiʻaraʻa, e vaiiho vau, e parau iāna, e ʻere mai terā. ʻUa parau te pupu poritita, terā te arataʻiraʻa. ʻAita ʻoe i tāpiri, ʻaita ʻoe e auraro. Nā ʻoe iho e vaiiho tō tiʻaraʻa. Terā te mea e tano. Tā ʻoe e parau. Nō reira, ʻua parau ra vau. Mai te peu ē, ʻaita e tātaʻi te fifi. I roto i te mea tēnā piti matahiti i mua ia tātou, e huahua roa teie pupu. Nō te mea, tē ʻē ra tātou i te ʻāmaʻa, tā tātou e pārahi ra i teie mahana, tē ʻē ra tātou, tātou te tumu. Tei pāpū, i te 9 nō ʻēperēra e haʻapāpū roa ai ʻo vai teie pupu poritita ʻāpī e haʻamauhia atu i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Huma, faʻaea noa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita. I muri mai i te hatuaraʻa mātāmua o te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e 22 mau ʻoire ʻo tei horo atu nō te piti o te hatuaraʻa o te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i te 22 nō Māti ra. I te hopeʻa hepetoma nei, tītauhia rātou e haʻamau roa i tā rātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻāpī. Te mea ia i tupu inanahi nei i Papara, mai te sie o te mono nei ia Sonia Putaʻi Taʻaʻe, i niʻa ia i te tiʻaraʻa tāvana ʻōroʻa ʻo tei tāpapa rahihia e te mau tāvana nō te tahi atu mau ʻoire. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Heiroa Tuʻahu i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Lea Gugelman. Nā te mau reo hīmene i ʻiriti atu i teie nei ʻōroʻa haʻamauraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Papara nō te haʻapārahiraʻa ia Mike Tessier i niʻa i teie nei tiʻaraʻa tāvana nō Papara, turuhia mai e Sonia Punua Taʻaʻe. ʻAita, mea ʻoaʻoa roa e tāpaʻo faʻaʻite ra, mea faʻaitoito, e faʻaitoito rātou i teie pupu ʻāpī, e ʻaita, mea ʻoaʻoa nō mātou, e faʻaitoito mātou e tāpapa atu ia rātou. 25 pārahiraʻa i niʻa i te 33 o tei roaʻa mai ia Mike, e iva mono tāvana o tei māʻitihia. Te mea i maere, ʻaita roa atu e nā tiʻa e ono a te tāpura a Béatrice Le Gayic i tae mai. ʻAita, maere roa teie, terā rā, e faʻatura vau tā rātou, ia rātou, ʻaita rātou i hinaʻaro e ʻāmui mai nō tā tātou rururaʻa mātāmua. Pēnei i roto i te mau rururaʻa a muri nei, e ʻāmui tō rātou, e rohi ʻāmui, nō tō tātou ia nūnaʻa nō Papara mai tā rātou i faʻaʻohipa i roto i tā rātou parau fafau, nō Papara, nā mua roa. Noa atu ʻua maʻiri vetahi, ʻua ʻitehia rā te tahi mau tiʻa poritita o tei tāpapa roa mai, i te reo o Mike, e au ʻia haʻamata i teie nei hora taime, i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa o tei tuʻuhia i roto i te parau fafau, mai te parau o te pape. I te ʻarapu hitiʻa o te rā, ʻua huri atoʻa te ʻapi. Willy Cheng-Sau tei haru mai e 46 i niʻa i te hānere o te mau reo māʻiti, te piti o te hatuaraʻa, ʻo tei haʻapārahihia i niʻa i te tiʻaraʻa tāvana o teie ʻoire mataʻeinaʻa, 26 rahiraʻa pārahiraʻa i roaʻahia e tāna tāpura, tei riro ei pae rahi i teie mahana i te ʻarapu hitiʻa o te rā. Tō mātou pāpaʻi veʻeveʻa ʻo Davidson Bennett tei ʻāmui atu i roto i teie nei ʻōroʻa haʻamanaraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻāpī, ʻa hiʻo mai. ʻAita hōʻē ā taupupuraʻa ʻohipa i roto i teie ʻāpoʻoraʻa mātāmua haʻamauraʻa ia Willy Cheng-Sau i niʻa i te pārahiraʻa tāvana nō te ʻarapu hitiʻa o te rā. Tei iāna ra te pae rahi, 26 rahiraʻa pārahiraʻa i niʻa nā 33 o teie ʻoire, māʻiti roa atoʻahia i nā iva mono tāvana e nā maha atoʻa ra tāvana tuhaʻa. E pāpū maitaʻi, hinaʻaro roa nā mua roa e haʻamāuruuru maitaʻi i teie mau tiʻa, tō tāpura ʻoire, te hōroʻa ra tā rātou tiʻaturi mai iāʻu, tā rātou tiʻaturiraʻa iāʻu, ʻua ʻite maitaʻi ʻoe i te māʻitiraʻa, fakaʻatā pauroa te reo tei niʻa iāʻu. E haʻamāuruuru nei vau ia rātou. Haʻamāuruururaʻa taʻa ʻē nā te tāvana ʻāpī i teie e hiaʻai nei i te rave ʻāmui i te ʻohipa e te mau mero atoʻa o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua tāhei-roa-hia nā 33 mero e teie tāheiraʻa tāvana. Pāpū maitaʻi e mau ʻohipa. ʻUa oti nei te māʻitiraʻa, mau feiā, mau tiʻa e māʻitihia mai nā te nūnaʻa, pārahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e pārahi rā tā rātou, e reo terā nā nūnaʻa, e tō e nehenehe e hiʻo pae, teie hiʻo pae pātoʻi. Nā te tāvana ʻāpī, ʻaita e haʻamarirauraʻa, i teie raʻa iho avatea, te haʻamataraʻa ia i tāna ʻohipa. Pāpū maitaʻi, haʻamata te ʻohipa, e ʻohipa mātāmua rauhia pape, nō te pape. I te reo o Willy Cheng-Sau, e riro te ʻohipa ʻia rave ʻoiʻoihia, nō te pāhonoraʻa ia i te hiaʻai o te nūnaʻa, nō te ʻarapu hitiʻa o te rā. Vaiiho roa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita. I te hīnoa ʻenana, ʻua ʻavarihia te fare ʻāpī tāpiri noa atu i te fare maʻi Louis Rolin i Nukuhiva. 3 matahiti te maoro, te paturaʻa i te tupuraʻa. 35 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa amohia i te hau fenua i te hau farāni, nō teie fare ʻāpī ʻo tei faʻataʻahia nō te mau māʻimiraʻa, te rapaʻauraʻa i te taʻata maʻi, e te faʻatianianiraʻa i te ea. Mataʻihoraʻa i te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia i Nukuhiva e Nathan Huʻukena. Qu'ils reçoivent tous les soins nécessaires. Nā te haʻamaitaʻiraʻa o te fare ʻāpī i ravehia e te ʻepikopo Pascal Chong-Tsui, i faʻaʻite ʻua oti nā matahiti e toru nō te paturaʻa. 628 mētera tuea teie fare, i roto hōʻē vāhi nō te māʻimiraʻa, pae piha nō te hiʻopoʻaraʻa, piti vāhi utuuturaʻa, Tāpiri mai ai hōʻē piha nō te faʻatianianiraʻa i te ea, e te aupururaʻa. Te haʻamāuʻaraʻa, ʻamuhia e te hau fenua e tō te hau farāni. ʻAita mātou i hiʻo i te ātearaʻa o teie taʻamotu ia Tahiti. 9000 tiʻahapa taʻata e noho nei i ʻō nei. 835 mirioni te tāpura faufaʻa i tuʻuhia nō teie paturaʻa. E ʻōpuaraʻa maoro teie mai te matahiti 2020 ra, toru matahiti te paturaʻa, tā mātou fā ʻia riro teie fare ei fare nō te haʻafātata atu ā i teie nūnaʻa. 1500 kirometera ʻo Matuita mai ia Tahiti. E te mau rāveʻa rapaʻauraʻa ʻāpī, te tautoʻoraʻa ia te faʻatereraʻa o te ea, ʻia piri i te nūnaʻa. Une structure qui puisse être dédiée. Tei niʻa mātou i terā manaʻo i teie mahana, ʻia ʻuʻana atu ā teie mau pū rapaʻauraʻa nā te mau motu. ʻIa haere mai te nūnaʻa i ʻō nei nō te fānaʻo i teie mau rāveʻa māʻimiraʻa, rapaʻauraʻa e hiʻopoʻaraʻa ʻia au i tō rātou maʻi, te reira tā mātou tautoʻoraʻa. ʻĀvarihia inanahi nei, i te ʻāvaʻe ʻēperēra ʻoia e fāriʻi ai i te taʻata. Hoʻi mai tātou i Tahiti nei, inaha, i teie mahana nei, piri te hānere rahiraʻa mau māʻona, te mau tamariʻi, te hine, te mau tāne, ʻo tei ʻāmui atu i roto i te tuhaʻa mātāmua o te tataʻuraʻa tūʻaro māʻohi nō Pōrīnetia, te pātiafa e te amoraʻa ʻōfaʻi tei tārenahia, tataʻuraʻa faʻatupu atoʻahia i roto i te mau motu nō te tītiʻaraʻa i te mau ʻaito o te tataʻu atu nō te heiva tūʻaro māʻohi i te ʻāvaʻe Tiurai i muri nei. Nā ia Bennett te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Hoanui Atoahiva. 9 mētera i te teitei, 22 mētera i te ātea, e ʻua tātuhaʻahia te haʻari i au te mau taiʻo. Mahana tataʻuraʻa mātāmua teie nō te tūʻaro māʻohi, tei faʻataʻahia nō te mau māʻona nō Tahiti e nō Moʻorea. Terā rā, nā roto i tōna tere i Tahiti nei, ʻua faʻaoti ʻo Temaono Tehavaru nō Niau e haere mai e tāmatamata i te mau pātia tāna iho i hāmani. Nā ʻua hāmani teie, nā tō te reo farāni e cerise. Mea nā tō te reo Tahiti, e tiu i teie nā e parau nā tō te reo Tahiti, e teie e pūrau ia nā tō te reo Tahiti. ʻAuri, terā c'est, nā tō te reo farāni, c'est mea fêtɔ. I teie nā ʻāvaʻe, ʻōhie roa, mea ʻohipa rahi roa, te haere nō tāpū mai, hātanotano, e te hiʻo tumu teie, moʻe nā te muhea i nei pātia vai, te pae tō muri mai. Nō teie mahana tataʻuraʻa e piti anaʻe tūʻaro i tāpeʻahia, te pātiafa e te amoraʻa ʻōfaʻi, hau i te 36 tei faʻaō atu i roto i taua tūʻaro, e i te pae o te mau tāne e amo nei hau i te 140 kiro, ʻo Tufaʻimea Tefana tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua. Faʻaineine ʻo nā muri tū parau fētiʻi e parau hoa, terā pupu o Tahiti Tūʻaro, haʻamāuruuru maitaʻi roa ia rātou, nō te mea hōʻē vē tā tātou fā, nō te amo o tā tātou peu tūʻaro māʻohi, e faufaʻa rahi roa, nō te mea nā tātou paʻi terā parau tūʻaro. ʻIa ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te mau māʻona hau i te 90 rātou tei tāpapa i teie mahana tataʻuraʻa, tē toe faʻahou ra e piti mahana i Tahiti nei hau te heiva a faʻatupuhia ai, i reira te mau māʻona nō te mau motu atoʻa ia tē tataʻu atu. E nō te tuatāpapa hōhonu roa raʻa i niʻa i teie nei tupu parau, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni ʻāpī nō te ʻāmuitahiraʻa o te tūʻaro māʻohi nō Pōrīnetia, ʻo Inacio Raveʻino. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā mātou nō teie nei pō. Nā ʻoe ia e mono ia Enoch Loglin i niʻa i teie tiʻaraʻa peretiteni nō teie nei ʻāmuitahiraʻa, e aha te tumu? ʻOia mau, i roto i te raveraʻa mai i te haʻamouraʻahia teie ʻāmuitahiraʻa tā tātou, ʻua rave noa hoʻi mātou Enoch mā i te ʻohipa ʻa pipiti noa. E i teie mahana, ʻua haere te faʻanahoraʻa i mua. Nehenehe tātou e parau i te vairaʻa nei ē, ʻua haere tā tātou tūʻaro māʻohi i te ara e i te ao nei. ʻO Enoch Loglin tei tāpeʻahia nō te peretiteni i teie nei tōmite, i te ara, te reira. Tōmite rarahi. Te reira mau. Nō reira ia, e manaʻo ai te tōmite o te ʻāmuitahiraʻa i Pōrīnetia nei, e rave noa iāʻu nō te faʻauta atu i niʻa i teie pārahiraʻa peretiteni. ʻUa ʻite, ʻua mātau hoʻi ʻoe i te tereraʻa ʻohipa i roto i teie nei ʻāmuitahiraʻa. Teie nei, Inacio, te tuhaʻa mātāmua nō teie mahana, ʻua tupu maitaʻi ia te reira, nō te tūʻaro māʻohi? E, teie mahana, ʻoaʻoa roa te ʻāʻau i te ʻiteraʻa i te rahiraʻa taʻata. E, nā niʻa aʻe hoʻi ē, ʻua rahi roa mai te uʻi ʻāpī i tāpapa mai i teie mahana i teie nā tūʻaro e piti. mai te pātia 4 e tae noa atu i te amoraʻa ʻōfaʻi. ʻUa piri i te 100 māʻona i teie mahana ʻo tei tāpapa mai i Vairaʻi, e ʻua tupu maitaʻi i te mau tataʻuraʻa, e ʻua hope roa atu i teie mahana, tāpapa mai ai teie i roto i teie tiʻa tō tātou, i roto i tā tātou paraparauraʻa i teie nei ʻāruʻi. E nō te parau, nō te tūʻaro māʻohi i roto iho ā rā i te ara, tē vai ra te tahi mau tataʻuraʻa atoʻa o teie tārenahia nō teie matahiti, i Vaihia nei, ʻaore rā i Aotearoa. Te reira mau, te reira mau. ʻUa nuʻu tātou i te ara i te vairaʻa nei, ā? Tē hinaʻarohia nei e haere tā tātou tūʻaro mai te rēni i ravehia e te vaʻa. ʻIa tae i te ao tāʻatoʻa nei. Nō reira ia, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa i te mau tataʻuraʻa e tupu i teie matahiti, mai e haere atu i Hawaii, haere i Rarotoʻa, e haere i Niu Terani, ʻo rātou teie e hiaʻai mai nei i te tuhaʻa nō te pātiaraʻa 4 atoʻa. ʻO vau iho, e tītauhia ʻoe nō te haere e ʻōpere i te fenua Vaihi, i te pae iho ā rā nō te pātia 4. Te reira mau, te reira mau, nō te mea, ʻaita rātou i pāpū maitaʻi nāhea ʻia hāmani i te ʻāuri, nāhea ʻia haere māʻiti i te rāʻau nō te hāmani, ʻo vau ia te tere atu, mai te peu noa atu e tupu terā ʻohipa, ʻo vau ia te tere nō te haere haʻapiʻi ia rātou, nāhea i hāmani i te ʻāuri. E aha te tautoʻoraʻa nō roto mai i teie nei tōmite tā ʻoutou, e aha teie nei faufaʻa ʻia mōrohi ananahi? ʻOia mau, ʻoia mau. E nō te mea, mai te 2003 i te haʻamouraʻahia mai i teie nei ʻāmuitahiraʻa tā tātou, ʻua tautoʻo noa te tōmite o te ʻāmuitahiraʻa, ʻia hiaʻai faʻahou tō tāua uʻi ʻāpī. Inaha, hōʻē rāveʻa terā e ʻume mai rātou nō roto mai i teie mau ʻava taʻero ānei, i roto i tā rātou mau ʻohipa tiʻa ʻore e rave ra, teie hōʻē rāveʻa nō te ʻume mai ia rātou. Terā ia te piʻiraʻa i te feiā ʻāpī, ʻia tāpiri mai, ʻia tāpiri mai ia ʻoutou. Te reira mau, te reira mau. Inaha hoʻi i teie mahana, ʻua ō roa mātou i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi, i te pātia 4, i te amo ʻōfaʻi, i te tīmau rāʻau, i te rore, huti taura. Nō reira, i roto i terā mau faʻanahoraʻa, tē manaʻo nei au ē, ʻaita paha tā tātou tūʻaro māʻohi e mōrohi, nō te mea tē vai nei teie mau tamariʻi haʻapiʻihia i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, i roto i teie mau taiete atoʻa i Tahiti nei. Mea rahi te mau taiete e ani mai ra ia mātou ē. Nā vai ra ʻoutou? Nā vai ra ʻoutou i roto i te ʻāmuitahiraʻa? ʻIa tano i te tahi mau taime, ʻaita e ʻāravaʻi te pupu nō te haere e rave i te ʻohipa. Nō reira, tē hinaʻaro, tē tautoʻo noa nei ā mātou i te tahi mau uʻi ʻāpī, tāpiri mai, haʻapiʻi ia rātou. Nō te mea o terā. Terā ia te piʻiraʻa. Ignatio Raveʻino, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe pāhonoraʻa mai i teie nei mau uiraʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo atu ra vau, ʻo ʻoe te peretiteni ʻāpī nō te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro māʻohi nō Pōrīnetia, māʻitihia i teie raʻi hoa ʻāvaʻe nei, ā? Māuruuru maitaʻi Ignatio. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, e hou tātou ā taʻa ʻē roa atu, e tere roa tātou i te fenua nō Tahaʻa, haʻamau ʻāpīhia, ʻua riro te pupu tuʻepopo Team Terapu ei pupu e ʻua tū i te roʻo i te mau pae fenua Raromataʻi mā, hōʻē o tā rātou mau faʻaineineraʻa ʻo tē ʻāpeʻehia e tō mātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Punua Toti e ʻo Hinatea Mari. I te mahana atoʻa, e ʻite ʻoutou i te pupu AS Team Terapu i te tahua tuʻeraʻa pōpō nō Haʻamene. ʻUa ʻite te pupu nō te haʻapūai faʻahou ia rātou te faʻaineineraʻa. Nō te ʻeiki taʻata faʻaineine, mea faufaʻa e haʻapiʻi nā mua roa i te pūai o te feruriraʻa, ʻia tahoʻe te pupu. Après, on met les phases de jeu en place. OK ? Les arrières, ils défendent seulement. Les attaquants, ils attaquent en faisant les phases de jeu. Hein ? Nō Alphonse, mea faufaʻa roa te faʻaineineraʻa nō te tāpito atu i te tahi atu mau pupu. Te fā teie matahiti, te faʻaōraʻa ia i roto i te mau tuhaʻa hopeʻa o te haruraʻa ʻāuʻa nō Pōrīnetia. I roto i te faʻaineineraʻa o teie matahiti, te tataʻuraʻa ʻaito i Raʻiātea mātauhia i te AS Team Terapu. ʻA piti ʻāvaʻe teie nei, ʻua ineine te pupu. Tītauhia ʻia ineine pāpū mātou, mea haʻuti roa tō Raʻiātea, pāpū ʻaita i ʻōhie, hiʻo atu paʻi i muri mai. Teie pupu Team Terapu mai te hōʻē ʻutuāfare ra te huru. 11 matahiti teie nei te haʻamauraʻahia teie pupu. ʻUa haʻamata mai mātou nā niʻa i te tuʻepopo i roto i te fare tūʻaro. Haere mai ai te tuʻepopo mātauhia. E tā mātou fā i muri mai, e reva atu ia i Takaroa. I te ʻāvaʻe tetepa, e tere atu i te Team Terapu i te motu nō Takaroa, nō te aro ki te mau ʻaito nō Tuamotu mā. Tēnā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa te mea i te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, i te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.